Haino hai Khungnwi bai Malkhung na halalai Thuthailaima bai Sago Dukhumankha Khoroktham Bohrok ni mung Moniram Dev Burma Narayan Das te Titon Das Pati mung Korai Mura Dewan Bazar Amsayo Pula Bohrok no Tulangjaka Bisramganj Primary Health Center abri yagulo repair khlai rohor jaka Agortala jibi shakam nogo Srangsalti Pura TR07D 5090 Marani Khungsa bike Malkhung te TR07E 5673 Marani te Khungsa bike Thuthailaima bai Sago Dukhumankha Khoroktham Bohrok ni mung Moniram Dev Burma Narayan Das te Titon Das Pati mung Korai Mura Dewan Bazar Amsayo Pati mung no tuyai koktumani bisingte sawai mankha TR07D 5090 Marani Khungsa bike Malkhung bai Bisramganj Satio Thangmani Moniram Dev Burma mungai Bohrok abo hai jorawano yakna rakmanya engai TR07E 5673 Marani te Khungsa bike Malkhung Thuthailaima ni koktuma একজনের নাম নারায়ণ দাস আর একজনের নাম মনিরাম দেব বর্মা এনারা তারা কন্ডিশন কি তারা সবাই সিরিয়াস তাই রেফার করেছেন হ্যাঁ জীবিত Paithago amsani lukurok abo hai patimuno nukahan keno koktuma rohor ka fire service ni adong rok no patimungni koktuma mankino patimung thayo thangsogi ka fire service ni adong rok poila borok no tulangjaka Bisramganj Primary Health Center ro abni yagulo refer khlai rohor jaka Agortala jibi shakham nogo Bishal goroni simi jiboni kokthum Chini Khorang